Malugud a kekaming Ibpa, ala pung pupus ing kekaming pamipuri ampong pamipasalamat keka ngening pinandit pablasang Dios ku ding balang katau kekami, ing makanyan mu ke pung iningat, pigkalubanan mu ke pung bie ampong sikanan. Ginu, ngeni pung lalapit kami keka king banal mung arapan, manyawad ke pung patawad keka karing agawa ming kakulangan karing aldo milabas. Nune ngening pinandit a iti, ke pung sablang anak mu, tinipun mu kami bang makanyan da ka ring purian ampong pasalamatan. Ginu, ing keke pung tipunan, payapa kaming miras ngening kaorasan a iti. Dios ku, king linaku ning kekeng pamisasanmetung, ing makanyan mu ke pung lukuban king kekang mapaling lugud. At antimurin ngening pinandit, Dios ku, o reni pu, o ini pu ing pinili mu karing dakal. Dios ku, ing kekami pung dengaring a kekang talete na ning kekang upaya, pasalamat ke pu ing makanyan me pung patnubayan, dininan me pung sikanan, at antimurin ngening kaorasan a iti, Dios ku, ing makanyan mu pung ipagkalub ing kekang banal a upaya. King uli na, Ibpa, ning kekeng pamisasanmetung ngening kaorasan a iti, Dios ku, ika pu ing manimuna ngening pinandit. Ginu, reni pu ring kekeng makuyad a pasalamat keka ngening kaorasan a iti. Tanggapan mu pung mabanglungan deti, at ika pu ing malyaring manimuna anggang king oras. Iya na sa salamat. bayan. Subebe na ning Dios keka e tutuknang. Ing mayap a bengi yang yabut ku't aduang. Sana manatili ing pakikuanan yung ayari yu ing obrang pekitanggapan yu. Kakilala ye ing tala na ning libro. Ana ring mapagal kababa at nanu. Kaya lumapit la dian ing kapainawan. Ing antas ning bie yu kabaluan lubusan. King lagyu ning kekong yan kapaniwalan. Ing pakikuanan yu, babai't anak man, igit pa't lalu na ding opisyalis yu. Bisa ko't e bisa tanggapan ali yu. Simula anggang wakas magdala ikayu. Kasalpantayanan matning sasabian ku. Ing anggang tinggap yu kekong pakikuanan. At alang mabayat kekong panamdaman. King balang pinandit iting kekong gawan. Lalakwan ye ing bakas na ning kapanwalan. Uling ing tutu na maluat nang yatad ku. Anggang e na tuknang mamagmisyun kayu. Lulub kung gagawan ye ing nobenaryu. Dapot a ning tatak na ning ebanghelyo, Ding 99 apin gewa yu na. Lebagan ye ing metung sasabian ning Biblia. E yu kakalingwan pikasalanan na. Nya balang saglit mimingat ko sanang balang sarili yu, e yu paintulutan. Ing pamanwala yu, biayan ye at biayan. Kelwatan ning aldo, iti yang katutuan. Makayaring obra at alang beyatan. Balang talatupad kanyaman ing obra. Kuntaru daragul ing makagawa ka. Potang kapagalan ya na la ne keka. Ing pamagsimula iti yang susi na. King lagyu ning Ginu balang depatan yu. Lalta ya ing nabang king tutung gewa yu. Ala kong ligalig, alang parusa yu. Uling kayabe ye itang magneto na ning kapanwalan iti kakung dalan. Ngeni pilanukdut yu pigumguman. Lalawan na ning Dios ikayu ikongan. Ing mayaring obra ala nang balikan. Anak na ning Dios iti sasabian ku. Piyabe-yabayan lang tuknang yang biayan yu. Mapaalimbawa na ning sarili yu. King balang penandit, lalto lang gewa yu. Iting kapanwalan at meking kanyaman. Potang king sarili balu yu't ganakan. Ing obligasyun yu alang kayangganan. Pamiabe-abe yu iti ing katutuan. Dios pasalamat ne bat kamumulan yu. Ing pamitatambayan keko ya tiyu. Alang malalakwan king kalatausan yu. uling ikong sablayan ababalu yu. Metung a ugnayan, metung a panamdam. Ya ing manatiling kekong gagambulan. Ding kekong sarili lalang kapintasan. Wa pin nung makanyan lalung paragulan. Ing pakikwanan yu luluat la ring aldo. E ne mitatagpe ing ngaran king bayu. King balang penandit piabe ya bayan yu. Maygit king megawa lalung agawa yu. Bale na kakit yu ing gana-gana. E ko makuswelo ampon maligaya. King balang penandit iti akakit na. Bakas a matulid iti alalto ya. Dakal a salamat keko king umpisa. Anggang ngening oras di ko mibabata. Sanayan yung sabla anggaman king mangga. Pamyabe-yabe yu sablang manwala na. O ini ing suyu ko kekayung tandanan. Pasabi na ning Dios e yu kakalingwan. Ing mumunang-muna yang pakaingatan. Ing Dios e pabiru anggaman kapilan. Tau ning tenam no ya mung pupulana. Ing balang megawa yan mayayatul ya. Ampon masusukat tandanan yu sana. Ikong sabla-sabla matulid tikdana. O rening amanung keko ay dala ko. Pasabi na ning Dios ngeni king gewa yu. Uling ing panaun iti piragrosu. Den mababat yu la ding pasyang dimdam yu. King oras a iti ikunwanan ko pang mabayat a sakit keko e mirasyang. King lagyu ning Ginu yatu ing sakit na. Iti maging mayan at malaya ko pa. Lawen ing bunduk, ya ne yu bibiruan. Ing pamagmanube nang ganap ye iting biayan. nobena, idagul yu iti biayan. Karing sarili yu, e yu kakalingwan. Lawan yung ding bunduk nang makikilala. Pilan lang kaladuang mamako ing bie ra. King lagyu ning Ginu ngeni pa darala. Sana ing bage a yan ditman ne manalas ya. Ala sa nang pasbul danum na dalanan. Ing keko parapat biayan yu't at biayan. Ding kekong bandera nanung yan kabaluan. Makatapilan lang wagwag yu tambayan. Panayan na kayu. Kabilugan, pilan yu? Pilitan yung gawan, e ko sa manikal. Pagamu-amu kung iti alang tuknang, deng aldo yung bukas, e yu balung sabian. Bukud mu ing Dios nung pamalerorian. Lawen yu ing panaun, kalunus-lunus nang e pa yang akit yu, matni kung daralang, dakal a dumanup, bukas ning bukas nang pakatandanan yu, deti matupad la, nung e yu kelingwan, tinggang sinabi ku, aku ing katutuan, iti ngan akit yu, maunlad a bansang mirasan yang ustu, inggang kalamidad a iti masala, ing bagyung masikan, tornado e tuknang, uyan mababatyang kekong tatangalan, kapamilatan ning ing Dios gagawan, iko timawa kang e mako pamangan. Inya ing aduan ku, nung yan mabukbus yang ala nang mitagan, iko ing tutu na, marayu't malapit, den ngan mirasan lang, nya king sarili yu, pagsikapan yu ya king lagyu ning Ginu. Gawa kung paralan, yaku ing manimunang, e yu kakalingwan, kapamilatan ning kekong kapamintuan. Aduan ku king Dios, lang numanu balang, king lagyu ning Ginu, iti tandanan yu, parating iwagwag yu king nobenaryong lasag a miyabie, iti sikapan yu, ampon itang ibunas a keka binie ku, king lagyu ning Ginu, e yu kakalingwan, king balang pinandit, makadangat nu man, ding panimanmana, e ko lalawean, inya idoble-doble yu ing kapamintuan. King lagyu ning kekong, yang pamanyapat yu, yang dapat yung ayan, yang pakinabang yu, kabang manuparan kong abe-abewa, lalto ya ing mayap, iti ya ing bie yu, king lagyu ning Ginu, lulugud ing kalam, kapamilatan ning kekong kapanwalan, misadsad ko't dapat, mabayat aliman, magobra ba ning bini e tutuknangan. Lawen ye ing yatu, tanggapan na leyu, mananakit maya, yakit na't yan laltong, ketang tunggal ditak, mumuku ning Ginu, kukuman ning sabla, pakatandanan yu. Dapot patuntu ya ing Santong Kasulatan, detang anggang tutupan, lalang kaparusan, iti mayayakit, takbang na kong takbang, ipatag yu king bitis yu iting dalan. King lagyu ning Ginu, nanu ing gawan yu, kaybat na ning sabla, ay iti dian depat yu, lalu yung pagnasan, ing tumibe kayu, anggang kawakasan, balu ing tungkul yu. Kaybat ngening oras, bayu ra ko lakwan, tikdo ko saguli, manalangin ta ngan, kanita ing Dios, lalung pakibatan, ing banal yung nasa, anggaman kapilan. Konsentrasyon. Ginu ko, Maestrong, ika pu balu mung oining kekang balen, ngeni pa rapat mung anak ampong matuang makatipun la tiu king barang gampanan ing anggang buri mu. Ginu, malunus ka. mu kakawangan. Kabang dirian mung bie, kagum ning sikanan. Wa, ing aduan ku keka, pagkalub mu naman. Matua yang pananak, dalang manamdaman. Masikan a bagyu, e pu itutulut mu. Bayang maminsala ing lumele atyu. Karing kekang anak, wa ing panalangin ku. Uling anak mu lang, manamam pu kaku. Parating upayang iti pu tulutan. Yang maging pader dang lang naman nu balang. Dios ku, itulut mu ban misadsad la ngan. Bie ra pu't pagkabie, keka pung panabang. Inggang kalamidad, kaguluan king yatu. E me pu itutulut ing miapektuan atiu. Karelang kabilian, magamu-amu ku. Yang pu e mamala, sibul a malino. King lagyu mu Ginu, dinan mung kabiayan. King lagyu mu Ginu, o kawilan mu ngan. Ing mal mung upaya, pader da't kambilan. O ining samu kekang e mu tutulutan. O yang pu ing bunduk, iti mababatyung. Ginu mayayakit, ya pu ing makaltung. Alas matatangal, Ginu ku, balu mung e mu paintulutan ing danum lumwalung. Ikabat meng pasbul lang naman na balang. Megawang nobena, parapat me pu yan. king bie ring anak mu, lalu ing katuparan ing mal mung bendisyon karelang panayan. King lagyu mu, Ginu, ipanibala ku. Ika pu ababat, ya mu beng italdong. Anak ampon matua, kareting anak mu, dapat mung parapat gagawan da, Ginu. Inya balang saglit kabang mabibie lang, mie lang matimawa pu king pagkabie rang piabeyabayan mung bie ra maligaya. King lagyu mu, Ginu, pukawilan mu lang. Iti yang dalung ku, maestro ing samu ku. Ala na pung miras, Ginu ku, itulut mu. Ing mesabing bagyu, lugal ding anak mung payapang payapa la pu beng italdong. Iti pu ing wakas kakung karalungan, tanda ning depat da ining kaurasan. Itang katuparan, tira pu gagawan, ya nasa Ginu kung bendisyunan mu ngan. E ku maliligaliga basta't gawan yu. Kabang arapan ning bunduk kadela ku, bulung yu king Dios ing anggang buri yu. Iti tanggapan ye king panalangin yu. King lagyu ning Ibpa, kakatas-katasan, iyutus ku kekang e sabla dakeyan. O rening anak ning sibul a karinan, mie la pung payapa anggang kawakasan. Alang manamdaman nanumang beyatan. Dios ku, ing pagkabie ra, pasibul mu ing kalam. Ala pung ligalig at dumanup ninuman. Kabang mabibie la kapayapan la ngan, wakas ning suyu ku, e ne yan kayarian yu. Katuki yung gawan, e mu angainipan ku. King lagyu ning Ginu, akakit na kayu. Itang ke yang tula, ya ing tanggapan yu. Yaku ing susuyu keko kapilan man. Ing Dios e na itulut, mibili kung ablang kapamilatan ning banal nang at dapat yung dakal. Yaku i Santiago, kawilang da ko ngan. Mayap a bengi pu kekayu. Matutula ku pu ampong masaya king uli na ning kekatamung pangkul. Atyu tamu keni, pitaganan tayu ing atlung bengi. Nung nukarin sidya tala ring kekatang sarili king pamakiramdam. Kasanting da pu ring kayang penabilin ning pangaku kekatamu. Nung nanu kanu ing tenam tamu, ya mu rin pupulan tamu, tutu ya pu. At sabian na kawilan na la, retang anggang atyu kayu. Pero bayu ku pu malaus, Merry Christmas pu kala kekayu ngan. Ngening bengi pu, ing kekatamung tema, ya pin ing handog na malinis at kapuri-puri sa harapan ng Diyos. Balu ku pu king kayabakan a iti, mamandug tangan. Sorry pu, tau ku mu magkamali. Baka kayu nga pung tumula. Ne pu. Nanu la pu reng buri nang sabian den? Malinis ampong kapuri-puri. Kailangan pu tapat ampong tutu ding kekatamung pamanyamba. Ngening bengi iti pisabian tala ring pamag-aral anti kanini, king miras a panaun, nung nukarin sasabian da, ya pin ing kebaitan na ning kekatamung Ginung Jesus. Mibait ya ing Ginung Jesus karing lilibangan o sabsaban da ring tupa. Bakit pu, obat karin ya mibait samantalang Dios ya? Ya ing makapangyarian king sabla nung buri na. Buring sabian pu, pakilala na itang kababan. Pakilala na itang lugud king kalupa nang tau kanitang minuna. Uring milalang ya pung tau. Ngening oras a iti, basan ku pu ring kayang referensya ban kanita miulit lang pung mipabalu kekatamu. O ini pu king Roma 12:1. Pagamu-amu ku pin kekayu, kapatad, king uli na ning pakalulu ning Dios, king irap yu la ding kekong katawan, antimong metung a ain a mabie, banal, matatanggap king Dios, a kekatang kayayusan a espiritual. Kailangan pu kanu tang tapat ampong king uli na ning kayang pakalulu. Yarap tala ring kekatang sarili, ketang mitmung kalinisan. Makananu tamung maging malinis, kailangan pu dumake tamu ketang lugud. Nanu la pu ring lugud a ren? Itamu balu tala ngan nung nanu la ing lugud. Ngana, e mapali buntuk. Ing lugud mapagpakumbaba. Ing lugud e mimua king kalupa nang tau. At ing lugud e ya manang kamin ketang e kaya. At ing sabla e ya mana. Balu yu, kapatad, ing pamag-aral a ren alus balik-balik la. Pero king uli na ning kaluguran na katamu ning Ginu, makanyan lang pasibayung mipasakiwan ding pamag-aral anti kanini. Makapibata ko pa pu. Iras ne pu ing oras, o. Pero e wari pu ating bonus ne. Keni man ating bonus kanini. Anya, diyang makapakananu mu, makanyan ku lang gawa ring kanakung katungkulan. Nung ninu man pu kekayu, ngana ning makasulat o kasebian, nung mamain kayu nganang panalangin king arapan na ning Dios, kaybat kan man mi ing kekang kapatad, e ya pu matanggap. Gulutan me pa mu kanu ing ain mu, at makikasundu ka ketang kapatad mu, at kanita balikan mi, matanggap ya. Anya nung ninu man pu ing ating kasunggalit ngening bengi iti, Ikakalugud ta na pu. Ninu pu ing mimua kanaku? Palage ku pu. Sana nung nanu man pu ing akakit yu kanakung pamagkulang o amanung e masanting, magaspang, duruku ke pu ing kanuan ku. Uring yaku pu, tau ku mu naman. Minsan magkamali ku. Atin ku pung istorya kekayu. E mu itamu ing sasamba ngening bie ngeni. Nune pa naman deng miyaliwa pang relihiyon. Ating Katoliko, ating born again. Aliwa-aliwa pa. Ini pu tungkul ya king pamakiramdam na ning metung a tau. King kayang pamakiramdam, miglapo-lapo itang kayang pamaglukluk king misa na ning metung a pari. Oneng pung uring magpasku mu naman kanita, e wari ing pari, sabian na, "Istu magpaskung makanyan, mikakalugud kayu," ngana. "Nung ninu man ngana ing atin kamuan ing balang metung kekayu, pakilala ra pu, pamikakalugud. Detang mangatsura ugali," ngana pu. "Mangatsura panasbuk," ngana pu. Oneng minsan pu iwan daramdaman na ketayang suluk. Anyang asabi na itang matsura panasbuk, mipakirut ya pu iwan. Bakit pu, ba't mipakirut ya? O kasi pu iwang aspak ya king alang-ala. Bakit mipakirut ya? Ngana ning pari, inulitan na. "Magbayu na kayu," ngana. Uring panaun na. Reta nganang mangatsura panugali, mangalabit, mangatsura panasbuk, inulitan ne pu. Ma, nganang ngongu ya pu e. Ya, manang among, ngana. Kaya pung pamagsalita na ngongu ya. Keta pung malambat nang pamagrolyo, bayu kung magwakas, ngana ning among, ning pari. Ulitan ku, ngana, magbayu na kayu. Mangatsura pamalungus, mangatsura panasbuk, ngana. Makibat ne naman pu ing metung. Watang amaramdaman na la nga, ngana ning ngongu. Uway pung aspak ya asbuk. Keta pung pamakiramdam na e na apilasa. Tinikdo ya pu yan. Among, ngana. O, ninanu ka wan? E na ku mang-Katoliko, mang-iglesia na ku mu, ngana. Tinabug ya. O kasi e ne apilasa ing kayang pamakiramdam. Ari pu ba kayu pung tumula? Sundu ke pu. Kaya pung pamanuli na. Parak-parak ya pu king dalan. Nyang malapit ne king bale, maglutu i ima na, gilisakan ne, "Oy, Ma!" ngana. "O, Ma!" ngana, gaguti ya pa. "O, ninanu ka?" ngana ning inda. "Atin kung problema," ngana. Ba? E, kibat ing inda. "Loko," ngana, "atin mu psa, problema mu pala," ngana. Anak mu niyan, ngana la, iya. Ang gaya pu, keni wari man, ba kayu mu pu mikaswelu. Merry Christmas mu kekayu ngan. Sana manatiling kekatamung pamikakalugud. E ta sana makiabus kang Juan, e makiramdam. Uling Juan, tirait ya pu. Dakal pung salamat. Mayap a bengi pu kekongan. Salamat pu. Mayap a, pasalamat tamu pu keni kekatamung pengari, bat pa mu pu migserbisyu ne pu. Ing kekatamung pengari nga pung aning ne pu, at antimurin ing kekatamung speaker. At antimurin pu kekayung kapatad a opisyalis, miyembru na ning kekatamung kasalpantayanan. Keng pung kekatamung atlung aldo pamanyamba, makanyan tamu pung gawan ini, ne pu. At masanting ne man pu ing kayaltawanan na ing kekatamung pamanyamba ngeni. Ulut pung tiru na kekatamu ning banal a ing kekatamung mayap a gawan. At antimurin itang daratang tamu pung panaun a e tamu balu, babalitaran na pu kekatamu ding banal a titipan, ne pu. At mapalad tamu pu itamung talasalpantaya, sabi na, wa man a Mapanganib ya ing kekatamung panaun, deta pu kanung atyu kaya, manuanan la, e la mipaamak, ne pu. Ya pu ing metung a sikretu na pu ning metung a maniwala, ne pu. Pota pung lalakad tamu keng buri na ning kekatamung Ginung Dios, makanta pu ing bie nang kapakibatan karetang gagawan tamu pu. Uli pung ya ing kekatamung tagapagligtas, ya mu pu bukud ing kekatamung aligan king nanumang pung dumalan king kekatamung bie, uling ya mu pung kekatamung Panginuan, ne pu, ala na pung aliwang tagapagligtas maliban king kekatamung Ibpa, king kekatamung Ginung Dios. Den pung kekatamung pisaup-saup manibat na bengi pu, 2,328 la pu, at ngening aldong iti, 3,063. So, bukas pu, maranun tamu pu, ya pu ing peka-last tamu pung simbang bengi, 24 pu bukas. At makanyan mu rin pu, deng kekatamu pung anak a mangaintang, tukita la pu, uli pung i Santa Claus, nya ita pu, e ku balu pu, talati ya pu i Santa Claus. Datang ya pu i Santa Claus bukas bengi. Ne pu, i Santa Claus pu datang ya bukas bengi. I kareng kekatamung anak a mangalati, datang ya pu i Santa Claus. Kasabi na ku pu nandin, datang ya kanu. Ne pu, anya bukas pu, maranun tamu, reng kekatamu pung anak, pota pu i Santa Claus, mamie yang dakal a candy o kaya pera, ne, kareng kekatamung anak, ne pu. Ya pu ing kekatamung agawan bukas iti, sana pu bayu alas 6, ne pu, atyu ta na pu. Nandin pu medyu medis oras tang bagya. Bukas pu, alas 6 pu siguru, kailangan magumpisa ta na. At Merry Christmas pu kekongan a kapatad. Ne pu, at ngeni, meyari ya pu ing kekatamung pamanyamba. Alalu pa mu reng closing prayer tamu. Yeah. Bukas pu atin pu, i Sister Beng, ya pu ing ganap keng katungkulan. Announce ku pu kaya retang kekatamung speaker kasi. Neng pung kaya, lalu ya, ne pu. Opo, balu ku pu kasi mika programa la pu. Balu ku binyan no ning sekretarya tamu. Ayni pu, bukas, ing kekatamu pung opening prayer, i Joey Gomez pu, i Brother Joey. At ganap pu ing kekatamung kapatad, i Evangeline Reyes, keng medium. Speaker pu, kay Brother Noel pu. Closing prayer, i Michael pu. Ngeni, i Brother Ray na pu. Ya pu ing kekatamung closing prayer. Pamanyamba at isara ta ne pu keng panalangin na pu. O, bayu tamu pu mikakawani, mayan tamung metung a pamipasalamat. O, kagalang-galang a kekaming Ibpa. Ngeni pung kapinanditan a iti, dakal pung dakal a salamat keka. Pablasang pasibayu pu, miras kaming kapayapan king kakarinan a iti, e pu king uli na ning kekaming sarili nune alang-alang karetang kekaming banal a tungkulan keka. Ginung Dios, meyari ne naman pu ing kekaming banal a tipunan. Minsan pa, mamanuli kami, kaming mikakapatad, nung makananu ke pung miras kapayapan, tulutan yu Ginung muli ke pung kapayapan, bitbit mi ya itang tula ampong lugud karing balang kekaming pusu. Ginung Dios, ngening pinandit a iti, ike pung anak yu, makanyan keng lalapit, pitataganan mi ya Ibpa, ing kebaitan na ning bugtung mung Anak Jesucristong kekaming tagapagligtas. Ginung Dios, sana pu magumpisa kekami, mayakit na ing tune lugud karing balang kekaming pusu ampong pamirapat-dapat. Uling iti pu bukud ing kekang mensahe kekami. Sana Ginu, makanyan yang mayakit ing pamisasan metung bilang mikakapatad king kapatiran. Bang kanita, Dios ku, makanyan mi yang lalung maigit a pasulungnan ing kasalpantayanan a penibala mu kekami. Ginu, aduan mi rugu, tulutan mung nung makananu mu keng iningat karing aldo napun king pepabanuang wewe, Dios ku, sana pu makanyan mu ke pang ingatan karing aldo ming bukas, uling e mi la pu kakilala ampon kamalayan ding aldo ming daratang. Ing sabla ipanalig mi pu keka. Dios ku, e yu ke pu kakawangan dili-dili. Ika ing mumuna ampong talwi karing balang kekaming panggalo. Ita sana pung kaburian yu ing mapalyari aliwa ing kekeng sariling kaburian ampong kabiasnan. Dios ku, sana pu, para-para yu ke ngan pakaban a bie, bang kanita ayari mi lang ganap ding kekaming obra. Ngeni pung pinandit a iti, bendisyunan yu kami. Ibpang banal, ing Banal a Espiritu Santo, ya sanang manimuna karing balang metung kekami. Dios ku, o yan pu, minsan pa, matudtud kami king kabingan, aduan mi rugu, bendisyunan mu ring kekeng kubung tuknangan, ilaut yu kami karing mangatuling a kaisipan, matudtud ke ngan manyaman at bigising kaming masayang kayabakan mitmung kapayapan. Ban kanita arapan mi ne naman pung pasibayu ing yatu, gawan mi la retang minarapat a banal mung kaburian. Iti pu ing kekaming samu ampong panalangin keka Ibpa ngening bengi iti. Sana pu tanggapan mu ngan a antimong mabanglung ain king keko pung banal a arapan. At tanggapan mi naman pung itang kekong lihim makayablasan, tanggapan mi ngan alang kulang. At ing sablang bage a iti Ibpa, ipapamilatan mi ngan pu king kekong bugtung a Anak Jesucristong kekaming tagapagligtas. Ya nasa pu. Restore child, Jesus Christ was born on Christmas Day, and man will live forevermore because of Sibul Tagumpe ning Bie is now signing off. Union Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpe ning Bie.